room bangmani. Rabai khe atak suna twlang tongo. Hwnkhe guys, tabuk aro kat khabai khe ako bai khe tabuk ano sunai. Sui akui swtwi phunglai, misrum kasaka. Tabuk khe ang swtwi nawi tongo, abo bwlwi rwgana hwnkhe som hwnkhe toriya. Guys, swtwi bai kaham khe bwlwi rwgranai, guys, sarigo bazar senai tangwi. Tabuk diporo kainwi kaitham nawi pengwi chagranai, hinkhe bahai bahai khe peng norokno phunukgani, hwnkhe norok nai tongdi. Hinkhe ang tabuk a nakha maba. Hinkhe ang oro jagao rawi nakha piyaj, risum, moso, hinkhe moso phegogwi nakha. Hinkhe tabuk oro som rwui rwkha, omono kaham ang marinate khainai. Ekdom sida aboni yagulo kholobwi ang boksawi rinai. Boksana bagwi ang tabuk iko gas o mwswngwi rwkha, gas thapa o songliya, norok nai tongdi. Kasing mwsla khola phaijak, norok se khnai tongmani motor choli tongo. Ani yak nahala sitrang thangkha swtwi nangwi. Omswk nala ho tabuk twlangwi sunai. Chwng tabuk chini mui khulugwi nailaini nahari kok kutugwi se tongkha, bwtwi riya phano bini sakni no bwtwi phai, obo hai khe kutugwi tongo. Hwnkhe jephuru bini sakni bwtwi rano aphuru hwnkhe chwng twi luwi rwnai. Hwnkhe tabuk teisa kholobwi rwphinai. Hwnkhe khulugwi nailaigwna swrapsani yagulo iko bwtwi ran sijengwi thangkha, aboni bagwi oro rwui rwkha twi. Hwnkhe tabuk ang berma suwi tongo, tei kasing mwsla bo khului tubumani abo hwnkhe oro chomwi rijak. Hwnkhe tabuk ang puila berma rwgranai, tei swrapsani yagulo khuluk nailainai. Obo hwnkhe ama dogano thangwi manwi paitwi hemani sapan rok, chocolate rok tei cauliflower. Obo hwnkhe egg roll, hwnkhe omo to mustard oil, tei teibo phunuknai eko buwa ekhrakjaknai bai hair oil paitwi haikha. Hwnkhe tabuk oro jagao chwng mui khulugwi naimani kutugwi tongkha, hwnkhe ba kasing mwsla rwui rwkha, hwnkhe mui kari sina se hapheno tei swrapsa tongwi karinai, hwnkhe ang kolwi tongo abono. Obo hwnkha hwnkhe moso deng phungni, hwnkhe moso berma sob rwui dengjak moso deng kelo abo rwui rwnai, omo hai khe rwkha hwnkhe teibo thogo, abono ang oro kisa sa rwui kolwi rwgra sinai, hwnkha hwnkhe moso kwthwi bahai bahai khe tei bahai motom flavor phai diba, ang teibo thokjago aboni bagwi rwui rwkha. Hwnkhe tei swrapsani yagulo hwnkhe chini mui kari sinai. Hwnkhe guys, tabuk chini mui kari sina se eko ekdom munui bahai motom motom khe phai tongkha. Mui munkha ba babono kisa mai khuri rwgana, hwnkhe babu diporo mai chajak se ani mui songmani bahai motom motom mano hwnwi bo chana muchungjak hwnwi ang babono tabuk mai khurui rwui tongo ta. He babu sa phikire khurka. Mui thoksok omo logi logi a kwthang roma bla. Omo hai khe cha bai ni buino bo ang kok kwcharo. Ni aming sansu kala ha. Omo miya dal bora sana pok thangkha, sukun tun chari sinai. Bo khe butua sibai sek chajago, hwnkhe bono table saka kasari chari sinai. Ang tukunai. Tukui musui norok bai malai sinai. Hwnkhe guys, ang tabuk phataphata tukui paikha, tukui pai norok bai malai phinai, kok rwchapkha malai phikha, hwnkhe ang le risi thangkha, tamni hinmala ang manwi rok khuka kukha aboni bagwi ang tabuk mai chagra sinai, hwnkhe norok nai tongdi, tho mai chalai nang mai khuijak onek. Phungni aluk berang bwtwi obo mai ang sewi kwlangmani kopi lepsa rukjak ang phungo cha le bwla, hwnkhe mai sakani kwlangkha. Omo khe to ani a bengjak, wow, bahai motom sukha, kasing masala gwnang. Hwnkhe ang mai khurui chubukha, sini a nalai gana. Bwtwi na. Moso bana nai warsa bagwi. Hwnkhe guys, ang ekdom mai khuina hinwi khuisuka, ekdom mai chanya gana tabuk. Babu salongo thoksuka hinwi hwnkhe thon thokana bahai marang tongkha. Mosdeng bo rwjak hwnkhe ba thoksuka. Berma rwi apeng kha hwnkhe to. Ang mar phano thokjago hwnkhe tini berma rwi pengo. Haphano chini oro daily ni berma rwi pengo. O bwtwi bai se chai tongkha. Aswk se chajakho. A chakna tabuk. Obo a bwtwi gwnang amo peng rw. Pa thoka bwtwi kwi abla bo. Som moso nangmani thik ekdom aske thoka. Guys, mui thong thok suka. O a tamo jani a aswk ros gwnang. Saichung ang puila chaya da bwtwi gwnang. Abo khe bwtwi khe thokha phano bahan aswk ros kwrwi kahai. Omo wngkha mar wngkha ros tongmani. Hwnkhe guys, ang tabuk kaisa mai naharwi chagana. Hwnkhe norok bai ang mai chabai malai sinai mui thoksuka. Ang daswk songna rwngkha. Hwnkhe guys, ang tabuk mai chabai kha kwchang suka tabuk sweater rok chumui akoi nanai. Mui bo thoksuka ani bwkhani bo rainja kho. Hwnkhe tini bagwi hwnkhe aswkno jotono hambai paithak jora ani vlog no kaham khe naitongmani bagwi hwnkhe norok bwtwi hai vlog nainani mung sadi hwnkhe tai norok tini vlog no naithokjakha comment khai sadi. Hwnkhe tini bagwi aswkno next norok bai haino hai kaham kwrwng khe malai phinai tei kaisa kwtal vlog kubui malai phinai hwnkhe tini bagwi aswk tata.